Daghang salamat Ginoo kay buntag sayo ni mata na sad ko nga gwapo. May paang dato puti kay naay dato. Ako nang lagom na lang wala jud ni puti ug wala sad na dato. Ang importante kay wala ko'y gitamakan nga tao, bahalag makatamak og tae. Basta dili manamak og tao. Buntag sayo, double check dayon ko sa akong tupi kung naporma na ba nga tao. Pero tama jud ay ang akong giingon nga ang tao dili gikan sa unggoy kay gicheck na ko akong tupi mura man hinuni og kabayo nga walay lihi. Dali-dali dayon ko og luto og kanon og naghuna-huna unsay buhaton og unsay trabahoon. Og mintras gahuna-huna ko unsay masud-an, lakaw dayon ko sa unahan kay maura man ni akong dali nga malaksi. Ako dayon ni nga gihugasan og human gibutang babaw sa kanon. Ang sagbot wala ni siya gipatubo sa Ginoo para lang sa kabayo kung dili sa murag naog kabayo. Kay ang gulay nindot ni siya nga pagkaon mahilayo ta sa sakit pero mo green og color ang atong ingit. Pampatibay ng loob, tibay ng lamang loob. Naay uban makaingon nga kani akong diskarte tinapulan, nasay uban makaingon kani akong diskarte sinundalo. Pero kay pobre man ko, tawag na ko ani akong diskarte sinundaro. Og ipagawas na dayon ako ang magic suka nga epektibo og garantisado nga gitubilan og 100 years nga ihi ni lolo. Kay mo kaon ako.